أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufis Arkani, aijja de asé onorar muúntu duiyan ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Hás gorí de asé foila cúrur mazé de asé Mog baigir babute, tarfore añárar ARSAr mujahidor babute, ar kessú de asé Arkanor mazé ehón foijjonto Mog edde Mog Bormar, Mog edde Mog baigir edde military zulumor mazé maa boin Rohingya Musolman asé de hínor babute kessú hotá hoiyum. Foila cúrur mazé hotá hoiyum de asé ze Mog baigi asé híne de asé arekbar Arkanor mazé ze mozlum Musolman asé hínoré dúka dibolla buliyaré hodún racon, háiddo ókkol, hána ókkol ainné de héndilla fúna giyé. Te de asé fura Arkan Mongdu elakar mazé hána ainné de asé, soillor bosta ainné de asé 430 nouwa. Thiañ de asé maincóre mane thiañ de diri ziya. Te thiañ de asé 68 lak. Te za asé ehóno thiañ Bormar thiañ de onora hondilla zano. Ek dinor mazé 68 lakor mazé de, ek dinor mazé 1 lak thiañ dóri dóille dua mac dui mac zaibo de, onora fottek zone zano. Te hás gorí Bormar thiañ beci cúru ói giyé. Te de asé Musolmanoré de asé ine arekbar dúka dibolla buliyaré batfari ókkol goríbolla cesta gorér. Hás gorí Arkanor mazé ze mozlum Musolman asó, onora fottí eggúa manúic zin Mog baigi asé, hínottún basi táibolla cesta goríba. Ar de asé onora fottek zone aij foijjonto dekór Arkanor mazé military edde Mog baigir lorair mazé mazor dormiyanor mazé añárar Arkanor Musolman ókkol kibáfe zulumor mazé asé, fottek din nizor gór nuksan ói zargói, mosjid nuksan ói zargói, madrasa nuksan ói zargói, hás gorí de asé zinottú thiañ ola asé, hínoré bañdí bañdí dóri dóri aré loi zargói, thiañ foicá ókkol gunari lor. Onora fottek zone deikko de óibo. Ar 2024or mazé añárar maa boinaindóre, cót cót maa boinaindóre, házar házar gura masum ókkolóre mari félai de onora fottek zone deikko. Te hás gorí de asé dilor mazé fottek zone gairot rakíba. Hín, hítara zodi añáráre ki modot goríbo fare, añárar maa boinaindóre, añárar baf báiyaindóre, cúñço cúñço masum ókkolóre kotol gorí faijjé de, rahámot sára mari félai faijjé de, héndilla hodún koume añáráre ki goríbo? Demak diyalla báfibolla buzí saiba. Ar de asé ARSAr babute hotá hoiyum de, ARSA ye de asé yiántun zin lorai goijjé, hín no buli hoiyaré, zedún Mog baigi ókkolor media ókkol asé, zedún Mog baigi ókkolor YouTube channel, Facebook asé, Twitter asé, fottí eggúa social media mazé Mog baigi ókkole hoódde, mani ARSA ye honó hálotor mazé añára Mog baigi ókkolore ki no goré, hámela no goré, gorí no fare, zin awam public asé, hínoré goijjé de hén hoiyaré misá elzam ókkol lagar, onora to hás gorí deikko, ziyañta ziyañta dóri aní aní aré kengori kengori marer de hán mujahid ókkole. Te hás gorí hoiyum de de asé, zin ARSAr báiyain asé, hínolla onora fottek zone dua goríba, kiyólla hoilé dine raite hítara fight gorar mazé asé, hítara loiyaré Allar loiyaré taaluk asé. Buijjó né ziya? Añára onora dua goijjum deri hás gorí, modot gorí faile modot goijjum. Te hás gorí de asé Arkanor mazé ehón foijjonto zin maa boinaindóre zulum gorér, hín de asé Mog baigi edde military dormiyanor mazé, mazé maijjé de asé mozlum koum zulumor mazé asé. Te héçe honó oinno eggúa koum nai, oinno eggúa zati nai. Te hétolla buzá foribó de añárar koumottún Mog baigir zulum iín añára cói bordac gorí no fari, ar Bangladecor mazé aij foijjonto manúic farar de asé sur gorí sur gorí aré. Aij foijjonto Bangladecor mazé manúic farar gorí asé Mog baigir zala. Te hé Mog baigi racon dile, hé Mog baigi zulum no goré héen goillé ki biccác zaiyum añára? Hé Mog baigi racon de héçe dubis dibo faille. Buijjó né ze? Te hás gorí de asé arekkán hotá hoiyum de, Bangladecor mazé zibá 27 tarikka, 9 mac 27 tarik 2025, híbar mazé boiçók óibo de, híbar mazé añárar duniyaré bisar dibolla boibo de. Duniyar mazé zedún manúic ókkol asé, hédunore bisar dibolla boiye de. Hás gorí de asé añí onuród goríyum, añárar leader Háfez Ataullah sáb, Molla Mustak sáb, damot borkatuhum, aró zedún dhoilla bodhoilla commander ókkol, cúñço cúñço jowan báiyain sáñti ókkol asé, hédunolla zedún mujahidor mazé, añárar din Islamor mazé báiyain, kolima ola báiyain, zedún mozlum Musolman ziyolhánor mazé asé Bangladecót, toi de asé hínolla onora onuród goríba buli acá gorír, tarare ziyolottún hálasi gorí den, zeno Allaye tarare hedayet diyaré. Te hás gorí de asé onora fottek zone hoi faro, dec hódi hán de asé holom loiyaré góror mazé boi táki aró no fa, fottek zonottún rokto diyaré loi foribó, zen niki añárar freedom fighter ARSAr báiyainde nizor janoré muúntu diyaré, kolimaré muúntu, Kuranore muúntu diyaré, Arkanor mazé maa boinaindór bodola loibolla buliyaré, din Islamoré kayem goríbolla buliyaré, Arkanor mosjid madrasa ókkol ziínoré furai di félaiye, bondo gorí félaiye, híinoré kúlibolla buliyaré, abbar jari goríbolla buliyaré ham gorér mujahidin báiyain. Toi híinoré añárattún ki gorá foribó? Híinolla Allar hañsé dua gorá foribó, híinoré faridde óile fottek zonottún janai bole modot gorá foribó, thiañ foicá. Te hás gorí de asé Allar hañsé beci dua gorá foribó. Main mumenolla óilde, main guli óilde, main tuf óilde dua. Allar hañsé dua gorá foribó. Hás gorí de asé añí dekí de hotá, Bangladecottún beci awam báiyain ókkol za aiyé de Amir sáb boni, aiyé de Allar oli boni aré. Héndilla mujahidor mazé boni fare de hín. Honó mikká no fare. Héçe alem ókkol asé, háfez ókkol asé, tará taalim ókkol de, boyan ókkol de, mastor ókkol asé. Hítara de asé dhoilla bodhoilla training ókkol de, fottí zagar. Toi híinor mazé onora faro de óile fottek zon mujahidor mazé Allar rastar mazé zaibolla cesta goríba. Hás gorí de asé, Allaye zodi ARSAre mithai no saá de óile, fura duniyar maincé zodi mithai saá de óile, mithai no fariba hon halotor mazé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar mujahid freedom fighter báiyain mozbut ói giyói. Arekkán añí fottí hotá mazé hoi, fottí video mazé hoi, añárar koumor party ókkol Allar waste ettefak ói zagói. Zendilla niki ARSA zong gorér, héndilla onorá fottek zone zong goríbolla lami zagói. Alhamdulillah, cúkuriya, onorá Arkanor mazé lami hoddé fúnir. Toi de asé zendilla añárar ducmon ókkol, musolmanor ducmon, ar Mog bagi ókkol, ar mozlum koumor ducmon, híinore hótom goró, ze zinti faro híntin. Incáallah, tará añárar dec dite baddó óibo, añárar dec diyaré daibolla fot no faibo. Ehón to Bangladecor border beci sokto kothin gorí félaiye. Ítara de asé foila military yó Bangladecor mazé farai faijjil, ar Mog bagi ziín asé híin ó Bandorbonor elakar mazé farai faijjil. Alhamdulillah, Bangladecor border ehón sokto ói giyói tarálla buli yó. Te hás gorí de asé onora Arkanor mazé ze grouping goilló, bekkún ettefak ói ham goró acá gorí. Ar zodi ettefak ói no faro dóile ze zinti faro híntin, ziín musolmanor Rohingya mozlum koumor ducmon asé híinore hótom goró. Te de asé Arkanor mazé zedún musolman bái boin ókkol asó, Allar waste Mog bagi dalali no goríyo. Toi Mog bagi añárar ki goijjé de híin añára to hono halotor mazé fora no debo. Añárar sorkare zulum gorí aiti aiti Bangladecor mazé faraiyé. Ar kissú manúic accíl mozlum boniyaré, hono bútore decor mazé soli firi al saiz gorí ala háile endilla kissú manúic. Híinore de asé 2024or mazé Mog bagi zoriya házar házar gura fuain ókkol cóhid gorí félaiye ek dinor mazé. Toi onora fottek zone dekkó, añárar maa boin de doriyattún kul súi no fari, doriyar mazé zaiyaré eçé fuza foijjé, ek kultin uçí no fare de, añára no tulé de. Toi fottek uggwá báiyaindóttu híin gairot raká foribó. Hás gorí de asé, ar zedún Bangladecor mazé nojuwan báiyain, alem, mastor, daktor, mouloviyain asó, onora fottek zonore onuród gorír, faro de óile onora Arkanor mazé zaiyaré jong ókkol goríba, al mujahiduna fi sabilillah. Tuáñra Allar rastar mazé zaiyaré fottek zone cóhid óiba, cóhidor arzu tamanna rakíba, incáallah zai no faro de ítara yó tamanna rakíba. Zedún añárar maa boin beporodar mazé zargói, Allaye poroda táibolla toufik douk. Te hás gorí de asé, zedún sóori ókkol górot de maa boin ókkol asó, Allar waste tuáñra beci poroda wala maa boin accíla Arkanor mazé táiti. Añára zani, Arkanor mazé táiti hondilla poroda wala accíla, gera diya accíla, to onora faro de óile poroda gán dóri rakíba. Hás gorí de asé, ze koumottú poroda zaibói, hé koumottún corom haiya bekkún zaibói. Buzí faijjó né ziya? Te hás gorí de asé gairot zaibói, añárattú gairot raká foribó fottek musolmanottún. Añárattú gairot zargói de óile fottek ekkán sis añí zaibói. Allar waste onorar maa boin ziín asó, híine poroda táibolla cesta goríba. Ar ze kissú maa boin Malaysia aibolla buli hér onora nam dóror, Malaysia aibolla buli hér báfa sinta goror, Allar waste dóli no óiba buli acá gorír. Malaysia onora zeddúr ahásan, zeddúr cúbida mone goijjó heddúr no. Ar zedún Bangladecor mazé zoutok ókkol bari giyé, morotfuain de biya cádi to hámaká gorá fore sunna. Te de asé onora ziín zoutok ókkol loó de asé beci beci, Allar waste zoutokore bondo goró. Añárar koum maa boin ziín beporodar zargói, híin zate zoutokor zoriya zargói de, kafer ókkolor átot zargói, dalal ókkolor átor mazé zulum hár. Te ita asé, híin de asé zoutokor zoriya beci beci. Onora zodi zoutok loó bondo goró de óile, añárar maa boinaindor izzot táibo incáallah. Allaye de asé izzotore basai rakíbo. Hás gorí de asé, zedún Bangladecor mazé NGO ókkole bútore bútore dawot ókkol der Kiristanor, te de asé onora híinore beci beci úñciyar rakíba. Eggúa sole basalla buli, ezzura hoorolla buli, hodún samanolla buli aré, hodún hánar jinícolla buli aré, onora imanore beci no félaiyo. Ziíne kemor mazé alem ulama ókkole boyan gorér, alhamdulillah, summa alhamdulillah, fottek ekkán lainor babute, fottek ekkán zagar babute tará tarár hókkore adai gorér. Héçe hono mari dóri aré hoi no farer. Zattú zeddúr hók asé, héddúr loi aré gorédde. Alhamdulillah, tarár beci beci cúkuriya. Hás gorí de asé, añárar Arkanor mazé hoggúa murubbi alem ulama ókkol asé, onora faro de óile hókkani ulama ekram ókkolore ki goró? Ítarar hékmot goró, tarár hotá mutafek soló, tará honodin háraf fán dahái no dibo. Ar ziín 27 tarike asé, ar dinor mazé boitók óibo, híbar mazé ziín mozlum ókkol asé, ziín ehón ziyólor hánar mazé asé mujahid ókkol, híinor babute onora fottek zone abas tuló, añárar koume sabut goró de híyan, añárar koume mujahid ókkolore sabut goró de híyan onora dahái do, incáallah, añára acá gorír Allaye Bangladec sorkarore hedayet dibo buli, añárar arzu tamanna zendilla asé, añára Bangladecor mazé ar táita no sai, añárattú beci beci deri ói giyé, añárattú corom lager, añárattú ekkán dec asé, añárattú ekkán fottek ekkán Bangladecor maincóttu zendilla duan, dari, sompotti, bira, mosjid, madarasa, iskul accíl, héndilla añárattú ek thaimor mazé fottek ekkán sis accíl. Toi hás gorí de asé, añí Bangladecor sorkarore onuród gorír, añára zedún mujahid báiyainde, zedún partir báiyainde ham gorér, añárar decor mazé añára wafes zaibolla gorí di, onora faro de óile zedún báiyainde añárar koume ham gorér nizor decolla buli, tarare gireftar no goriba buli acá gorír, dhoilla bodhoilla zútha elzam ókkol lagar. Te hás gorí onora hoi faro Bangladecor mazé mazé modde ódodore Mog bagir elzam, Mog bagir hámla ókkol Bangladecor kissú geramor añárar bái boinain musolman híinoré zaiyaré fore de onora fottek zone hoi faro. Mog bagi ibá beci boyonkor. Ibá de asé Mog bagi filluk zendilla héndilla. Yá onora zibá Mog bagi asé, ibár border hásar rakí rakí zedún Bandorbon elakar mazé tarár gucthí ókkol asé, tarár koum ókkol asé, híine zaga di diyaré Bangladecor gerami maincóre, Bangladecor báiyaindóre hámla ókkol salai de onora mazé mazé de hoi faro. Te hás gorí Bangladecor sorkar, onora bekkúnore añára onuród gorír, ze añárar mujahid asé, ítarare mujahid buli hoiyaré onora mani loiyaré, kolima wala bái mani loiyaré, abbar wafes moidanor mazé firai diba buli acá gorír. Añára to eddúr, añí Mufis Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.